Муркаш районӗнчи Ильинка ҫывӑхӗнче ӳсекен юман ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ шутланать. Ҫак сумлӑ ята тивӗҫнӗ ҫулҫӑллӑ чӑваш улӑпне республика Пуҫлӑхӗ хӑй чысларӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йывӑҫсем ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем. Раҫҫей шайӗнчи программа 3 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта ҫӗршывра ӳсекен 258 ытла хӑйне евӗрлӗ йывӑҫ тӗсне палӑртнӑ. Пур 58 регион хӑйӗн пуянлӑхӗ пирки пӗлтернӗ. Анчах та Раҫҫейре вӑрӑм ӗмӗрлӗ йывӑҫсем 139 яхӑн ҫеҫ. Вӗсенчен 41-шне чӗрӗ палӑк тесе йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман ял хуҫалӑхӗнче ӳсет. Уйӑх каялла Мускавран килнӗ лаборатори ӗҫченӗсем ӑна пур енлӗ тӗрӗсленӗ. Унӑн сарлакӑшӗ 570 сантиметр, тӑршшӗ 24 метр. Раҫҫейре чи ватӑ йывӑҫ ҫӑка Калининградра ӳсет. Чӑваш Енри юман вара 362-ре. Тарӑн тымар янӑ чӑваш улӑпӗн хӑвачӗ вӑйлӑ. Хӑйӗн йӗри-тавра вӑл ҫитӗннисене те, ҫамрӑксене те пухма пултарать. Паян ҫак йывӑҫ ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ пулнине ҫирӗплетекен хӑма уҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Раҫҫей программин эстафетине хутшӑннӑшӑн куҫса ҫӳрекен кубокпа чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне юмана ятарлӑ сертификат пачӗҫ. Йывӑҫа 3 хутчен ҫиҫӗм ҫапнӑ. Ун чи маларах вӑл 26 метр пулнӑ. Халӗ 2 метр кӗскелнӗ. Юман ӳсекен тавралӑха тирпейлесе кунта туристсен ҫул ҫӳревне уҫасшӑн. Ку территорине малалла пирӗн культура енчен йӗркелесе пырса туристсене кӑтартмалла. Мӗнпе пуян пирӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫӗрӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫакна кӑтартатпӑр таки, вӑл пирӗн пурлӑх. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ, халӑх пурлӑхӗ. Унпа мухтанмалла, савӑнмалла. Ун пирки пирӗн ачасене шкулта вӗрентмелле. Ку малашне ӗнтӗ ку йывӑҫ валли ӗнтӗ укҫа-тенке Раҫҫей шучӗпе уйӑрма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку йывӑҫа пирӗн сыхласа хӑвармалла малашне. Малашнехи ҫамрӑк поколенисемшӗн халӑх курса савӑнтӑр. Кӑна ытларах ӗнтӗ пирӗн Ильинка участковӑй лесничествин мастерӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене те вӗсем туса ирттернӗ. Кунта эпир кашни кунах халӑх ытларах чухне сыхлав ӗҫӗсем туса пыратпӑр, йӗри-тавра тасатса пӑхса тӑратпӑр. Вӑй-хӑват парса тӑракан вӑрмансене упрама, вӗрентес тӗллевпе экологи урокӗсем иртрӗҫ. Ачасем те унта хаваспа хутшӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Давайте сделаем так.